I love to sing. Your hand I love to touch. Your lips I love to kiss. I love you so very much. Tomorrow starting a new year, and memories could wait. I want to say I love you, darling, happy birthday. Lord, daghang salamat sa kinabuhi nga imong gipangulam kanamo, Lord. Salamat kay Lord. Hangtod ania amo paghapon karong gigamit. Salamat, Lord, sa birthday sa akong anak nga way lain kun dili si Rowena nga diha nahilayo kanamo. Nag-antos, nagpasakit sa iyong kagalingon para lamang makatabang siya kanamo. Tomorrow starting a new year, and memories could wait. I want to say I love you, darling, happy birthday. I want to say I love you, darling, happy birthday. Tinitanan akong ipahinungod sa akong anak na nagsaulog sa iyang ika-28 na katuig sa iyang kinabuhi. I love you na. I love you na. I love you na.